Oo. Parada. Naririnig ko. Ha? Yung R, ano yung R? Reverse, syempre. Mali. Rekta, atras. Ito. N. Neutral, syempre. Mali. Ano? Nakatigil. Gago. D. Diretso. Good. Tangina. Galing mo, bro. Ina mo. Tangina. Ayan. Okay. Diretso. Ang L is low. Low gear yan. Low gear. Kumbaga yan yung Primera. Primera. Ginagamit yan. Pinakita ko sa'yo kanina. Pag hirap na hirap yung nakadrive ka, di ba? Nakadrive ka. Hirap na hirap yung makina. Napakyat. Maglo-low Bumatarek. gear ka. Oo. So magpapalit siya dun sa pinakamalaking gear. Mm. Tapos second, third. Yan.